Mark Christian. Benedicto, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Sebastian, Manuel Senior, Rosita, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Isabelito, Dionisia, Asuncion, Faustino, Juliana, Leonardo, Toribia, Francisco, Alvin, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Tatang Mau, Trevor, Corazon, Erlinda, Nelia, Telesforo, Antonio, Gregorio, Ursula, Melencio, Carlito, Roberto Senior, Ruben, Dalisay, Danilo, Joey, Dominga, Pamphilo, Gilbert Joel, Consolacion, Eleno, Rudy, Nelson, Arturo, at ding sablang meyangu na bie. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangapnu kekatamu king sablang tula ampon kapayapan, king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Espiritu Santo, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Nganang babie babala ning Ginu king ebanghelyu, mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman. E kayu titipun pibandian para king sarili yu, pibandian makayatu. Nune tumipun kayung pibandian a manatili kabang kaba karin banua. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king Ginu king keyang dulang, sisian tala ring agawa tang kasalanan. Lalung-lalu na karing panaun ala tang aliwang pigagap nune ing tumipun pibandian makayatu. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapalan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing panalangin ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mantabe ka karing talasuyu mu, at pagkalub mu ing mandatilang pakalulu mu karela. Ngening matula ra kang kikilalanan king ika ing Miglalang ampon Ari ra, ibayu mu kekami ing obra ning pamaglalang mu, at papanatilian mu la ring kalam ning pangakabus. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Ecclesiastes. Alang kabaldugan king sablang alang kabaldugan. Alang kabaldugan king sablang alang kabaldugan. Nganang sasabi ning Ecclesiastes, mistulang alang kabaldugan. Ing sablang bage, ala pin kabaldugan. Magmalasakit ka para king metung a bage, kambe ning sabla mung kabiasnan, beluan at gelingan. Kaybat, kailangan mu palang lakuan ing sabla king metung a migpakasakit para kaniti. Alang kabaldugan at binang ala king katuliran. Magobra ka at e mu balu ing daptan mu king kekabanan ning bie. At nanu pin mo ing bunga ning apakit mu, ing sablang daraptan mu, kabang mabie ka. Alang darala nune pawang sakit at buntuk at kaskupan ning salu. Anggian ning bengi, ala kang kapaindatunan a isip, iti ala mu naming kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nung ngeni damdaman ye ing siwala na, e yu la sisian ding pusu yu. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, e yu la sisian ding pusu yu. Malyari meng ibalik ing tau king alikabuk. Makagyung sabian mu mu, magbalik kayu, ikayung mismung anak ding tau. Keka ding libung banua, anti la mung metung a yeldo, mengari la mu king napun a dinatang at milabas, atilang metung a oras ning pamagbante ning bengi. Nung ngeni damdaman ye ing siwala na, e yu la sisian ding pusu yu. Papawi mu la ring tau, anti la mung paninap, mengari lang dikut a sisibut ning abak. Kabang abak pa, sagiwa at mamulaklak, dapot karas ning bengi, malangi na at melanat. Nung ngeni damdaman ye ing siwala na, e yu la sisian ding pusu yu. Ituru mu keng kilala king kayuyaran na ning bie. Balang mikapmuan kabiasnan ding pusu mi, Ginu, payaplak ka, angga kapilan wari ing mua mu. Para kaning kalulung alipan mu, pakalulu ka. Nung ngeni damdaman ye ing siwala na, e yu la sisias ding pusu yu. Gisingan mu kami ning abak, kitmuan mu king lugud mu, ban masaya kami, at matulang balang aldo. Ing kalam mu lub, O Ginu, a kekaming Dios, mantabe sana kekami. Ing sablang dapat mi, dinan meng tagumpe, uwa, dinan mu sanang tagumpe ing sablang dapat mi. Nung ngeni damdaman ye ing siwala na, e yu la sisias ding pusu yu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Colosas. Anti ning ikayu pin, mipasubli na kayung mebie kambe nang Kristo. Sukat yu lang pagdulapan detang bage a atyu karing banua. Anun yu ya karin i Kristo, makalukluk king wanan ning Dios. Itanam yu la karing kaisipan yu retang bage-bage a atyu karing banua, at aliwa ring bage-bage atyu king yatu. Pablasang ikayu mete na kayu, at ing bie yu makapanpan ngeni kambe nang Kristo kagum ning Dios. Dapot potang milantad yang lubus i Kristo, at ya ing bie yu, ikayu man milantad kayu kambe na king ligaya. Paten yu uli nita ing sablang pamitanang makayatu ning katawan yu, ing pamipakatawan, ing kanawangan, ing kalibian, ing pamangaibugan, at ing kasakiman, a metung nang anyu ning pamanyambang dios-diosan. E kayu maglaram king metung at metung. Pablasang likas yu na ing matuang pangatau kambe ning sabla nang marok a panugali. At migani kayu king bayung pangatau. Iti ya ing bayung pangataung susulung king tune beluan. Kuntoru mibabayu ya at miwawangis king larawan ning miglalang kaya. King pangawangis a yan, ala nang lugal ing pamiyaliwa karing Grego at karing Judio, karing mesirkumsisyun at karing ali, karing barbaro at karing Eskita, karing alipan at karing timawa. I Kristo ya mung bukud mayayakit king wangis a ita, ya ing sabla a atyu karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nuan la ring makakilala king kalukan da ring arapan ning Dios, uling miyabe la karing pag-arian ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka mu rin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngana kang Jesus ning metung a taung kayabe ra ding malda, Maestro, yutus mu na king kakung kapatad, king ibie na kanaku ing dake ku king banding likwan nang tatang mi. Dapot pekibat na keya, Abe, ninu ing tinuldu kanaku ban maging ukum o ban pirakayan ku kekayu ing kekayung mana? At sinabi na karing sabla, Mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman. Uling ing bie na ning tau e ya mimigit king keyang pibandian, nu pa man anti iti karakal. Kanita selita neng Jesus iting talimhaga, ngana, Ing asikan na ning metung a taung mabandi, mika masanting yang pupul. Nanung daptan ku, nganang mangutang king sarili na. Ala na kung pilulanan king kanakung pupul. A, oyni ing daptan ku, ngana. Lasakan ku la ring kanakung kamalig at mitalakad kung lalung mangaragul. Karin ku ilulan ing kanakung pupul at ing sablang aliwa kung pibandian. At kaybat sabian ku king kanakung sarili, Kasuerti mu, atyu na ngan keka ing sablang kailangan mu king makabang panaun. Inya, magpainawa na ka mu, mangan, minum, at magsaya. Dapot ngana ning Ginu keya, Mangmang, king bengi mu ring iti, mate ka. Kaninu mipunta ing pibandian a tinipun mu? Nganang Jesus, Makanyan ing kararasan da ring taung titipun pibandian para king sarili ra. Dapot e la mibabandi arapan na ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. O yan, mibastag la kanyan reng mamipi, ha? Nga, luna pung aldong mapaling aldo, pasamantalanan ta ne. Potang kaya kanyan, tuki-tuki na naman manuran, babaw na naman kwa ing imalan. Inya pung elementary kami, maralas, utusan da ke reng teacher mi, magdalang taklang damulag. At inya pung first time da keng papagdalan taklang damulag, pasintabi pu kareng mamangan. Ala naman siguru mamangan kekayu keni, ne pu. Inyang first time da keng papagdalan taklang damulag, itang kaklase ku, ing dela na, mamasuk ya pa. Mapali ya pa. Kalulual na pa yata keng damulag, sinalud na ne. Fresh from the oven, ngara pin. Ating matuang kasebian keng Ingles, ngana, "Wealth is like manure. If you let it pile up, it starts to stink. But if you spread it around, it fertilizes and does a lot of good." Ing pibandian mengaring taklang damulag, ngana. Nung tipunan me, mamantut ka, mamau ya. Pero nung ikalat me, maragul ya benepisyung agawa, maging yang pataba. Ngana ning Ginu king Ebanghelyo, mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman. Kasakiman. Kutang. O yan, duku no kanyan. Kutang, ninu, keng palage yu, nanu ing intindi tamu maralas keng kasakiman? Potang sinabi dang taung sakim, nanung lulub agad king isip yu? Swapang. O, yan. Swapang ka. Buri mu keka ngan. Pelalung e keka, pakikwa mu. Mapangabid ka masyadu, pakabid ngan, papapunta ngan keka. Makanyan ya kanu ing taung sakim king usual understanding. Pero atin ya pang metung a kabaldugan ing sakim, agpang king ebanghelyu. Ngana ning Ginu king ebanghelyu, e kayu titipun pibandian para mu king sarili yu. O ita pa, ing kaduang masanting a kabaldugan ning pibandian. Kasakiman, anting alang kapagalan a pamitipun pibandian. It is the insatiable desire to have more, ngara. Insatiable. Itang balamu, kawa yang e milalako, danup, e mauulu. Insatiable. E ka papagal, e ka kakabsing titipun. Maranup kang maranup. Mangailangan kang mangailangan. Nya potang sinabi dang sakim ka, you love to hoard things. Hoarding. E wari pu. Potang hoarder ka, dapat pagpamie mu, o yan, dapat pisali mu, titipunan mu keng sarili mu. Greed naturally makes us takers. Nanu ing king Kapampangan ing takers? Mapangwa. Mapangwa. Pero potang sinabi mung mapangwa ka, mapanako ing buri nang sabian mu naman. Ba, pwede ya naman. Ing mapangwa, mapanako. Mekad takers, reng mapangabid. Deng mahilig titipun. Baluan yu pu inyang bayu kung ordin a pari, mehilig-hilig ku keng relo. Miras la yatang 12 reng relo ku. Oneng apansinan ku, ala na kung aliwang gewa nung e na manaliling baterya kareng relo. Minsan e ke pa man asulud, dalilan ku ne baterya. And then, potang isipan ku, nasulud kung relo keng aldong a iti, angga sigurung 10 minutes, magdesisyun ku nanung sulud ku kareni. Nya ing gewa ku, dinispose ku la reng aliwa, mangalu na la yatang tinagan ku. O ita, e na ku memulubi kareng baterya, potang isipan ku, nasulud ku, alu lang, pipamilinan ku. E ko pu marok lawe kaku. E ku naman sasabian na potang mangolekta kang nanu mang bage, mangolekta kang bag, mangolekta kang sapatos, o nanu mang kolekta mu, e ku sasabian na sakim ka. You have your own reason for collecting things, either for recreation or whatever reason. And that reason is between you and God. Ing paganaka namu ning Ginu king ebanghelyu ngeni kekatamu, didinan na katang babala. Do not allow your possessions become your obsession in life. Potang ala na kang aliwang isipan nung aliwa na mu ing pibandian, o ita ing amanuan na ning mumunang pamamasa. Vanity of vanity, everything is vanity, ngana. Ing e gana-gana mengaring bula, lilipas ngan. Nya nung lilipas ngan, e mu pakatanlan. Mabiasa kang tabili. Mengari yang taklang damulag, e me titipunan. Maperwisyu ka, mamantut ka, ikalat me. O nung makanyan pala, nanu ing pekamasanting a panulu keng kasakiman? Na ing opposite ning taker? Giver. O yan. O ita pala ing pekamasanting a panulu. Masupil ing kasakiman king pamandake pibandian. Generosity is the enemy of greed. Potang agyu mung midake keng atin ka. Atin pamialiwa keng pamisip da reng takers ampong givers. Reng takers, king isip da, ing sabla para karela. Nya tipunan da ngan yan, "This is all for my personal consumption. Kaku ngan ni, bala ko king bie yu." Makanyan ya pamisip ing sakim, deng takers. Deng givers naman, "Ay, ing atyu kaku, e mu kaku ini, binye na ning Ginu, ban idake ku naman kareng aliwa." King pamisip da, what they have is also for sharing. Idadake. Kanya pin, nung takla yang damulag o takla yang animal, potang mikakalat ya, mamie yang bie karing aliwa. Deng taung mapamie, ila reng manakit kapayapan pilubluban. Tabalu pu nung aranasan yu na ita. Potang mag-share kayung atin kayu, do you feel a sense of peace? Potang atin kong dadake keng metung a tau o mangailangan, do you feel a sense of serenity in you? Ating misiping bale, ing metung asneng kakwalta, ing metung asneng kalulu. Ita makwalta ne, dagul ing bale na, palasyu ya. Ita namang kalulu, siyempre, barung-barung ya mu. Balang bengi, lawen-lawen ne ning makwalta, ining kalulu nang siping bale, potang matudtud yang bengi, makabuklat la nga reng awang, makabuklat la nga reng pasbul, makakera ya king papag na, asnen nyaman a tudtud. Ini namang makwalta, melunus ya king kalulu. Makalunus ne man siping ku, ala ya rugung kagamit-gamit bale. Kabukasan, pigdala neng metung a sakung pera ing kalulu. E tad na king bale na, siyempre, metula ing kalulu. Adya naman ikayung dinan dang metung a sakung pera, tumula kayu e. Ay, dakal a salamat, ngana ning kalulu, at tinggap no reng pera. Ketang aldong a ita, inyang matudtud ne, pinyara na no reng awang, pinyara no reng pasbul. At saka ne tenuran ing kayang metung a sakung pera. E ya mipatudtud. Uling isipan na pota panakawan do reng metung a sakung pera. Kabukasan, e ya makalako king bale na, ing dating puru mung makabuklat, makabuyangyang, makasarangan, uling tatakut ya pota luban de mapanako. Katlung aldo, e ne mipatudtud talaga. Atlu neng aldo e matudtud ining kalulu, binalik no ring metung a sakung pera keng makwalta, ngana, "Dakal a salamat kareni, maulaga la reni," ngana. "Wa, pero mas maulaga ya kanaku ing kanakung tudtud," ngana. "Inyang bie mu kaku reni, milako ku kapayapan, e na ku mipatudtud," ngana. "Oy de, babalik ku na la." Ating metung a writer, Francis Kong, ngana sinabi, "The takers in this world may eat better." Wa, deng mapangabid, mangan lang manyaman. "But it is the givers who sleep better." Deng mapagkalub, ilang manyaman a tudtud. O, nang pilinan tamu, manyaman a tudtud o metung a sakung pera? Kekayu na ing manyaman yu tudtud, aku itang metung a sakung pera. Neng kaya ing gampang mamangan kang simpli, pero ala kang, balu mu, ala kang inargrabyadu, ala kang penasakit, payapa ka pilubluban. That is your greatest wealth. O ini kanu ing pekamaragul dang pibandian deng pakakalulu. Takers may live comfortably, but givers live happily. Mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman, e kayu titipun pibandian para mu king sarili yu. Tumipun kayu pibandian king banua. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing pamanalangin king Dios, mangabaldugan pamagkatiwala karing kekatang sarili king keyang lingap, at pamagdala arapan na karing pamangailangan ning Santa Iglesia at ding kaparatang tau. Nga tamung manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ginu, keka ke manalig. Para karing mababalisa, pauli ning material a bage, ding masisindak karing karelang obligasyun, ding gigisan karing karelang sarili king alang kupas a pamanipun pibandian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing parating alang sapat a oras, ding magobrang sagad king kamatayan, ding mayayangu bie kasalusungan na ning karelang obra, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing mebating atula king bie, ding e makiramdam kenu man, ding ala metung mang makiramdam, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing alang panaligan nune mu ing karelang sarili, ding alang tiwala karing aliwa, ding magduda king sabla at king balang metung agyang king karelang sarili, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing makisabuatan at magtangkang e mayap, ding poeta at artista, ding sira na paninap at ding matula na king karelang sarili, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapasalamatan at iyuli no king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, keka ke manalig, ika sana ing kekeng maging tune pibandian, tula at ligaya, ngeni, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu lang pabanalan deting ain a iyampang mi keka, king pamananggap mu king banal ming daun, king Espiritu ampon katutuan, papalyarian mu kami naman maging metung a alang anggang daun keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan. Ba mu bin akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka kambe ding sablang anghel at banal ning banua, daralit kami, ngaming pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti kareng disipulo na at ngana, kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pamanyubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo, a kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka kekaban ning panaun. Apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anyawaran tamu king kekatang Ibpa ing sabla tang pamangailangan king aldo-aldo, ban e ta na kailangan tumipun nanu mang pibandian, uling ing kekatang panaligan ing kayang kayapan. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. King masayang paralan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu ngan pu. Pakidala mu kan Ben. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang bukud mung tune pibandian king yatu. Mapalad tamu itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing dibinung sakramentu mu, metung a alang kupas a kapigaganakan, king pamaitas, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Anak mung i Jesus. Pagkalam mu sana king iting kalam, makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu. Ya pin pu ining mumunang Domingo ning kekatang bulan ning Agosto, at atin tamu pung second collection para karing kekatang magpari ampong katekista. Kaba pung mag-second collection tamu, buri ku la mu pung ipakit kekayu keng screen deng linub na pung donasyun tamu keng paruminggu para karing kekatang kapatad mengayalbugan king mabilug a probinsya. Deng ngan pu deng linub, goods ampong cash donations. Bali, e mi na la ngan pu dinitalye ngan, pisampulung mi na la mu. And makabuklat ya pa pu ing kekatang opisina para tanggap karing kekayung saup. E yu titipunan ding taklang damulag. Dake yu pu, balang e ko babantut. Masanting yang paganaka ing ebanghelyu kekatamu, ating kanta da ring kekatang koro, Ginu, ikang bukud ing kakung mana. Ing bukud mung pibandian a manatili, ya pin ing pibandian a pagkalam na ning Dios, ing Dios mismu, ing keyang ganaka at kayapan. E kayu titipun pibandian para king sarili yu, nganang paganakan ning Ginu, tumipun kayu pibandian karin king banua. Talakad tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ing buntuk yu para king bendisyun. Mayap ing miyabe-abe tang mibule karing ulaga ring bage atyu kekatamu. Wa, magtamasa tamung alang kapigaganakan karing simpling bage pigkalub ning Dios king aldo-aldo tang pamibiebie. Dapot parati tang manatiling malaya, mitimawa kapamilatan nang Jesus a Ginu tamu, kapilan man e tana maging alipan ning ninuman o nanuman. Idake tamu king metung at metung ing kekatang pamakikaluguran, tula at kayatinan, kambe ning bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, maging grasya karing kaparayung tau. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekongan pu.